kim? Au. Kuşum bizim tuğumuzda nandı kustur. Kus? Kale. Balam, ol şey kus emes. Ol kırağın bürküt. Ol bizden, jäne bizden ata babalarımızdın simbolu. Ol bizden batıldığımızdı, beyikke ımtıluğumuzdı, jäne şeksiz ustandığımızdı beyneleydi. Mineki kün, kün degenimiz ol ömirdin simbolu. Ол барлық адамдарға, өмірдегі тіпті барлық тіршілік иелеріне сәулесін шашып, күш береді. Ал күннің сәулелері міне қарекей, дәнге ұқсас бейнеленген. Демек ол жеріміздің құнарлығы мен өркендеуінің белгісі. Мінекей, біздің ту. Біздің туымызды бүкіл әлем мойындағанын қалай. Ал біз жарыстарда жеңіске жеткенде не болады? Томас бекке көтеріледі. Жарайсың, Қанеке. Сендей азаматтар барда тәуелсіз еліміз тек қана алға басады.